Hello everyone សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបជុំវិញខ្ញុំម្ដងទៀតហើយនៅមេរៀនទី2ដែលនិយាយអំពី bedroom object មានន័យថាវត្ថុនៅក្នុងបន្ទប់គេងបង្រៀនឲ្យនាងខ្ញុំឈ្មោះ Khat ចំនួនអញ្ចឹងយើងទៅមើលរូបភាពទាំងអស់គ្នា Yes ចានេះគឺជាបន្ទប់គេងដែលមានក្រែភួយខ្នើយទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅថាជាបន្ទប់គេងអញ្ចឹងយើងកុំឲ្យខាត់ពេលយើងទៅមើលពាក្យនីមួយៗពាក្យកណ្ដឹងនីមួយៗដែលជាភាសាអង់គ្លេសហើយខ្ញុំមិនប្រើជាភាសាខ្មែរផងដែរតែកុំឲ្យខាត់ពេលយើងទៅទាំងអស់គ្នា Lesson 2មេរៀនទី2 vocabulary សិក្សាពាក្យ I love clock ថាវិជានាមមានន័យថានាឡិការោbed gray beside table ថាវិជានាមមានតុក្បែរក្រែ blanket ថាវិជានាមមានភួយ poster ថាវិជានាមមានខ្នើយ bookshelf ថាវិជានាមមានន័យថាទូដាក់សៀវភៅ bunk bed ថាវិជានាមមានន័យថាគ្រែរនាំងមានថាគ្រែដែលមានធ្នើរទើខាងលើគេហៅថាគ្រែរនាំងហើយ curtain ថាវិជានាមមានថាវាំងនន drawers ថាវិជានាមមានថាថតតុឬក៏ថតទូ lamp ថាវិជានាមមានថាអំពូលដាក់នៅលើតុ mirror ថាវិជានាមមានថាកញ្ចក់ pillow ថាវិជានាមមានថាខ្នើយកោយ rock ថាវិជានាមមានថាព្រំឬក៏កំរាល wardrobe ទូព្យួរខោអាវ mosquito net ជានាមមានតែមុងតោះឥឡូវយើងមកសិក្សារូបភាពឲ្យកាន់តែលម្អិតទាំងអស់គ្នាសួរឲ្យនឹងឆ្លើយសំណួរ Number 1 What is this តើនេះគឺជាអ្វី This is an alarm clock នេះគឺជានាឡិការោ Number 2 What is this មានន័យថាតើនេះគឺជាអ្វី This is a bed នេះគឺជាគ្រែ Number 3 What is this តើនេះគឺជាអ្វី This is a beside table នេះគឺជាតុក្បែរក្រែ Number 4 What is this តើនេះគឺជាអ្វី This is a blanket នេះគឺជាភួយ Number 5 What is this តើនេះគឺជាអ្វី This is a bolster នេះគឺជាខ្នើយអោប What is this Number 6 What is this តើនេះគឺជាអ្វី This is a bookshelf
This is a bookshelf. Nikijitu that's a pile. Number 7. What is this? What is this? Tanikijiwai. This is a bunk bed. This is a bunk bed. Nikijikreren. Kerana nak lebih hata kerana chuan min pi chuan kerana hai. Number 8. What is this? What is this? Tani kecil. This is a curtain. This is a curtain. Niki kecil noun. Number 9. What are these? What are these? Tani kecil. These are drawers. These are drawers. Niki kecil thotok rega thotu. Number 10. What is this? What is this? Tani kecil. This is a lamp. This is a lamp. Niki ciumpu dak letok. Number 11. What is this? What is this? Tani kecil. This is a mirror. This is a mirror. Niki kencak. Number 12. What is this? What is this? Tani kecil. This is a mosquito net. This is a mosquito net. Niki cemong. Number 13. What is this? What is this? Tani kecil. This is a pillow. This is a pillow. Niki kenai kai. Number 14. What is this? What is this? Tani kecil. This is a rock. This is a rock. Niki jiprung. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share my channel YouTube. ចាចុងក្រោយនេះខ្ញុំសូមអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំសូមកុំភ្លេចជួយចុច like និង subscribe channel របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបានមេរៀនថ្មីៗជាបន្តបន្ទាប់ចាជាចុងក្រោយខ្ញុំសូមអរគុណសូមជម្រាបលា